Dada, ngasise aigi birthday ne. Ado nangdi wish bibide. Kaino nang nan haibasu natana ain kamai khangdoino. Ado hojik piraga lori kaino. Hojik piroba yam taningeba. Macha wari oina liraga pirage nangi wish ko. Wari oigera, isai oigera, lila oigera. Pirobase taningeba. Adu bura nanga han matheng nabra. Adu budi laibak nani. Nangmu maruk oikibaduna ai apamane. Ado dadana nangi nuksibada lukkibase. Sidi ai sagi control gi wangmadani. Dada. Ngai ko. Ngasi haban namisidagi ai nuksiba hekalaga inakta lerakanda icha traidoi pokpa ngamjaro. Aya, nang Nungsi mai thoni kalakfam oiribi Migi thamoibu sumba sungambini